Aijja fúniya ól, aijja añí onorár muúntu házir óiyi uggúa dhambel banar bídiyo loiyéne. Tói e dhambel keéngorí bana onorá soón. Soló cúru gorí. Añáttu uggúa dhambel banaité lagibóu de, foóilattún uggúa botoloré haçiyóre duwá dhambel bana de ettór gorí luwa foribóu. Tarfore lagibóu de 1.5 kezi balu, 1 kezi címot, ar 1 kezi konkor. Ehón símet, konkor, balu, iín beggín diya céc óile ekku fúañre maki felaiyum. Añáttun ehón maká céc óigiyoi goi. Tarfor asté asté gorí faní di foriman moto. Faní di baade ehón abár maki felaiyum símot iín doromoro gorí. Iín gorá céc óigiyoi goi. Tarfore ekkán cóñço mikká terfalor mazé dhambelor botolún raikkí. Yárfore uggúa nol haittí botolor mazé dibollá, karon dhambelor lot dhukai fare fán. Aññí ehón mazé nolgúa di asté asté botolor mazé símotgín samil loi dir. Dite dite añáttu ehón símot diya céc óigiyoi goi. Tarfore ehón fúat diyum. Binná di ek din fore fúai giyói. Ehón lot dhukai di. Añáttu dhambel bana céc óigiyoi goi. Añáttu e dhambelgúa banaité hóros óiye de muth 180 thiañ. Onoráu sailé añár dhoilla hom hórósor mazé eilla dhambel banait faribá.